Thoob nej cov tub na. Muab tham kom ua ib pliag thaum kuv kom ua kuv cev rau nej kom nej txhob to taub yuam kev na. Ib pliag yog wb cev qhov no rau nej no yog nej cov tub, nej kom tus twg los txais los nyob ntawm nej cov tub nej tham sib haum na, tus hlob poj tus yau poj los feem ntau mas Hmoob cov neeg kev cai ces yeej muaj ntsis pheej yog niag hlob los txais no ces seb ib pliag nej tus twg uas ho los txais no los thiaj li paub. Qhov no ces yog yuav los tsaws txiv Thaj Xyoob thiab Muam Phauj cov txiaj ntsha txiaj ntsim rau nej sawv daws. Ces ua no kuv muab piav me me kom nej ho to taub qhov process no. Qhov process no no ces hais tias vim hnub no tsis muaj hmoo txiv tuag, nej cov tub nyab nrog rau ob tug niam tau muab ob tug nyuj tua rau txiv, ces thiaj li kom cuab tsav tuaj tua ib tug, ces kom txiv tus muam tuaj tua ib tug rau txiv. Tab sis Hmoob txoj kev ntseeg mas ntseeg li no hais tias tus tsiaj ces nqaij daim tawv ces coj los hla dab hla qhua, txhais tau tias coj los tua ua zaub sawv daws noj. Tab sis tus ntsuj duab ntsuj plig ces yuav muab cob rov qab rau cov me nyuam. Nyob lub teb chaws no mas zoo nkaus tsiaj txhu kuj tsis luaj twg, tab sis teb chaws Nplog mas yog tsis muaj hmoo yeej tu tsiaj tsis vam thiab os. Yog li ntawd mas tej laus thiaj li pheej tseem in a respectful manner ces tus tsiaj los lawv yeej paub tias muaj plig, ces thiaj muab cov plig, nyiaj plig kub plig tsiaj plig txhuv no cob rov qab rau nej, es kom hais tias tus tsiaj txawm muab tua sawv daws noj tag lawm los plig muab cob rau nej, lwm xyoo mus no ces kom tus tsiaj nws quaj vam rov qab tuaj nej thiaj li muaj tsiaj muaj txhuv no na. Qhov ob ces muab tham rau nej hais tias hais txog ntawm plig tsiaj ntawd no mas peb California tsis ua lawm, nim no nej tsis pom ib lub khob ne. Nej mus Minnesota no ces nej tseem pom muaj ib lub nyuag khob ntawd muaj ib tauv nyuag plaub nyuj nyob saud na, es qhov ntawd mas yog tus plig tsiaj. Ces nim no ces peb muab tso ua ke rau lub no lawm xwb, es qhov ntawd yog qhov modification version. Tsis qhia rau nej ces lwm hnub nej mus pom peb nej tias ua cas thaum ntej peb ho tsis muaj, lawv ho tsis muaj na na. Ces yog li no ces nws modify from time to time, ces tham no koj nej to taub. Ces tam sim no ob lub hnab ntawv hauv no thiab ntim txhuv no no ces yog mus li no na. Ob lub hnab ntawv no no ces ib ntsis muab rau tus tub hlob koj los txais no ces nej coj mus xyuas seb txiv muaj tsawg tus tub nyab tsawg tus ntxhais vauv los tej xeeb ntxwv los nej coj mus faib leej ob peb nyuag dollar ua nyiaj koob hmoov na. Yog txiv li koob hmoov, yog tus cov nyuaj nej muab rau tua txiv li koob hmoov. Ho ntim txhuv no yog hais tias nej coj mus txog tsev es yog ho tsawg no los nej muab ntxiv rau nej rov qab nej cov me tub me nyuam yus tej mus yawm yij tag nrho xeeb ntxwv rov qab mus zov hmo. Los yog hais tias hnub nej rov qab tuaj mus tso plig sawv daws tuaj ua ke tau no ces muab qhov no mus ib lauj kaub kua dis rau sawv daws noj. Tej laus hais tias kua dis no mas yog tsawg tsawg tsis txaus thiaj ua kua dis os, es kom ua xwb es leej tau ib nyuag qhov. Tais txhuv no nws represent the last meal from dad, yog pluas mov zaum kawg ntawm txiv. Ua cas thiaj hais tias zaum kawg, txiv los zaum kawg lawm? Es qhov no ces muab ua koob hmoov hais tias txiv muab los rau sawv daws noj ua zaum kawg ua niam tub txiv tub ua kwv tij nus muag. Es tej kwv tij los yuav sib hlub mus, es tej nus muag los yuav sib hlub mus ces qhov no thiaj li tias yog qhov kawg na. Es muab tham no rau nej kom nej to taub li ntawd. Ces tsam no yog hais txog qhov no no ces hais no hais tias yog vim hnub no txiv tuag, tsis hu los yog kab yog kev hu hu mas lawv thiaj tuaj, lawv tuaj los lawv tsis cia li tuaj, lawv nqa txiaj nqa ntsim tuaj no ces yog nyiaj plig tsiaj plig txhuv no lawv tuaj rau plig tsiaj plig txhuv rau nej. Es hais qhov no no ces hais tias los cob tsoom neej cov tsav lawv plig tsiaj plig txhuv thiab plig nyiaj plig kub rau nej cov me nyuam no mog. Es qhov no Hmoob li ces Hmoob yeej ua muaj qhov preservation hais tias tsiaj txhu siv lawm tab sis tus plig muab cob rov qab rau nej, es kom zoo li muab lub xim rov qab rau nej rov qab npuaj pluas nws thiaj li npam muab rau yus ntsia tom qab no na. Es kom nej ua siab loj na mog. Hais zoo li, zoo li ceeb toom li zus tuaj lawm na. Me tub Txooj Npom xyoo cuab nim puas paub na, cas xyoo nqaij qaug li yeeb los lawm txwm nyoog txoj kev puag nroog, nim tsis hu los tsuas kab mus yog kev hu lauj. Txheeb nim zus txog nim txiv nws, nim txiv yawm tham xyoob es muaj paus laug nyaj cawm los txiv dab laug, txiv yawm xeeb txwm los npus txeeg kab sib zoo, txiv thwv txiv sib txog luag tuaj los tsis caw li ntawm tej luag nqab txiaj mog, ntawm npab los luag nqab ntsim os. Tav no luag coj luag tus txiaj ntsab txiaj ntsim tuaj nrog li nroog rau nim txiv lub plag nraj. Tav no tav nyaj nyaj lub cai rau teem lag wb los muab luag tus txiaj ntsim txiaj ntsab tseem coj li nkaus rau nim npab ho li lawm hmo no txog hmoo los twb tsis zoo nim txiv qais qaug li yeeb los lawm ntxwm nyoog kev puag nroog, nim tsis hu los tsuas kab twb yog kev hu. Txheeb li zus txog nim txiv tsoom neeg tsoom tsav ho luag tuaj los tsis lam tuaj es ntawm tej txiaj ntsim los luag nqab muaj mas tuaj nrog li nroog rau nim txiv lub muag zoo zoo plag tsib tav no ntuj es nim los tav tau lub me cai. Tus tub hlob thiab txiv niaj los txais los tau los coj li nkaus rau nim ntej. Tav no nim txais li nkaus tsoom neeg tsoom tsav tej txiaj ntsab txiaj ntshiab coj mus cog li nco rau nim tus ntswg av es txuj tav kuv txuj hlab no mog. Nim txais li nkaus tau es nim coj mus cog li nkaus rau nim tus nce tsiaj, nim txuj dej los txuj ntev no ib tug txoog npog xyoo cuaj. Qhov ntawd ces hais tias nej coj mus cia kom nws tsuas muaj zoo li coj mus tso rau tom npeej tej noj paj kom nws tsuas muaj zoo zuj zus rau nej xwb ntawd na mog, nws tsuas muaj ntau zuj zus xwb. Qhov ntawd yog hais txog tes txiaj ntsig ob txwm tom ntej no ces hais txog hais tias vim hnub no txiv tuag es tsoom neej tsoom tsav thiab lwm tub ncig tuaj pab es yus txiv lub ntees dab ntees qhua thiaj tag. Es kaj ntug tag kis mus yog nej tseem thoob teb koom chaw nyob, es txij hnub no mus yog tias tsoom neej tsoom tsav lawv muaj tub muaj nyab muaj ntxhais quas no los ho mus pab lawv no na mog. Meskas hais tias kev pauv dag pauv zog luag tuaj pab yus lawm, ces yus txij hnub no mus luag cov nyob saum no luag muaj tub muaj nyab muaj ntxhais quas kuv nyuam kawm ntawv tag nqa ib daim khoj mus hais ua tsaug rau lawv xwb los lawv nco qab tias yawm txiv Nom Loob lub cov xeeb cov lav peb mus pab pab nws no cov me nyuam tuaj lawm, koj seb yus tus tub hlob tuaj ntawd ne, tus nyab tus ntxhais tuaj ntawd no ces luag nco ntsoov yus na, luag nco ntsoov yus. Hmoob Meskas hais tias whatever go around come around, txoj kev sib pab, qhov ntawd ces yog kev zej kev zos kwv tij neej tsa. Ces qhov no tod ces nws hais txog qhov ntawd rau nej na. Zoo li ceeb toom li zus tuaj lawm mog me tub txoog npog xyoo cuaj lauj. Nim txiv hais li no tias vim lawm nim txiv tuag es kev neeg kev tsav li tuag txij tuag txhua, cas zoo li kaj ntug rov tag kis. Nim yuav coj lawm li txiv lub meej mom, mus faus li nkaus roob thwb luaj lub mog, nim roob ntsuj los txog vaj txog tsiaj, yog nim tsis thooj teb koom chaw nyob lawm los tseg, yog lub ntuj thiab lub teb tua, nim has tseem thooj teb koom chaw nyob koom zej koom zos txoov nim txiv nws me txiv yawm tham xyoob laug, muaj paus laug nyaj cawm txiv dab laug, yawm xeeb yawm txwv laug npus txeeg laug kab sib zaug txiv thwv txiv sib txo, luag muaj tub mus muaj nyab muaj ntxhais quas luag qhov npwg luag tua, txiv pw nyuj dub es kuv tub nim yuav nco luag txias ris luag ntsis, yog cov nim ntxhais nim tub pus lag tub se mus nrog luag, le qab nus nyob ib hnub no mog me tub nrog ntsuag, zoo li cas nim ntxiv tiag vim lawm xyoo no nim txiv tuag muab nim laug tso tseg, kev neeg kev tsav tuag txij lawm tuag txhua, kaj ntug rov tag kis nim yuav coj lawm nim txiv mus faus li nkaus rau thwv muaj luag li nim rov los vaj los tsib, yog lub ntuj tsis cog yeej ho ntuj tsis tiag teb tsis tu, nim tsis thooj teb koom chaw nyob, ib leeg mus nrhiav noj dua ib rooj ntug lawm los tseg, yog nim has tseem los thooj teb koom chaw nyob, yog txiv yawm tham xyoob muaj paus laug nyaj cawm txiv dab laug, xeeb txwv laug npus txeeg laug kab sib zaug txiv thwv txiv sib txo luag muaj tshoob muaj koj qhau li npwg luag tus txiv pw txhob, kuv tub nim yuav nco luag txias ris luag ntsia, yog cov nim tub nim ntxhais pus lag tub yau mus nrog luag, le qab nus nyob ib hmo no mas me tub txoog npog xyoo cuaj. Niam thiab txiv txoj kev hlub, txoj kev txhawj xeeb txog peb tej me nyuam, tab txawm lub qhov muag qi nti li no los yeej tseem qhia yus. Kuv twb tsim tau ib co kev neej kev tsav li no, kuv yuav mus lawm, nej nyob nej ntoj nej txhuv nawb.